privilege to be able to talk to you, the Creator God of the universe, and say thank you for the blessings that we have. By the rivers of Babylon we sat down, and yes, we wept when we remembered Zion.
In Australia, you will often see on the back of the vehicles, people will put a sticker there that tells us a little bit about the person that's driving the car. Australia မှာဆိုလို့ရှိရင်ကားနောက်မှာ sticker လေးကတ်ထားတယ်။မောင်းတဲ့လူရဲ့သဘောတရားလေးကိုပြောပြ One of the common stickers that I see in Western Melbourne is car frequently sideways. Melbourne နောက်ပိုင်းမှာသူတွေ့တဲ့ကားရဲ့ဘေးမှာဘယ်လိုစာတန်းတက်ထားလဲဆိုတော့ It may tell us something about the young man that likes to drive the vehicle a little. အဲ့ဒီကားကိုမောင်းနှင်သွားတဲ့လူငယ်လေးအကြောင်းကိုနည်းနည်းလေးဖော်ပြ Another one I remember seeing, if you can read this, you are too close. နောက်တစ်ခု sticker တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီစာတန်းလေးကိုခင်ဗျားမြင်နိုင်တယ်ဖတ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျားကကျွန်တော်ကားနဲ့တိတ်နီးနေပြီတဲ့ And then I remember one that I was worried about the marital status because it said, wife and cat missing, reward for the cat. နောက် sticker တစ်ခုမှာတော့အိမ်တော်ကြီးရဲ့ပြဿနာကိုပြောပြထားတယ်ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ကြောင်နဲ့ဇနီးတွေပျောက်နေတယ်တဲ့ကြောင်ကိုအချိန်မီလာပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့စုကြည်ပေးမယ်တဲ့ But it's the sticker that mentioned Jesus that seems to remain in my mind the most. သူခေါင်းထဲမှာအဆွဲမြဲဆုံးကတော့သခင်ခရစ်တော်ကြောင်းကိုပြောတဲ့ sticker လေး There was a very popular one many years. It said, Jesus is the answer. နှစ်တော်ကြာကြာအောင်နာမည်ကြီးခဲ့တဲ့ sticker တစ်ခုကပါလဲဆိုတော့သခင်ခရစ်တော်သားလေးအဖြစ်ဖြစ်တယ်တဲ့ And they were very popular, very common. Australia မှာလူတွေ့များတယ်လူကြိုက်များတယ် But this sticker was a little different. ဒါပေမဲ့ဒီ sticker လေးကတော်တော်လေးထူးတယ်တဲ့ It said, Jesus is the answer, so what's the question? sticker လေးကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ခရစ်တော်ကအဖြေဆိုလို့ရှိရင်တော့မေးခွန်းကပါလေတဲ့ Now, before we criticize the makers of that sticker for being perhaps sarcastic, let's think about that for just a moment. အဲ့တော့ဒီ sticker ရေးတဲ့လူတွေကဆိုလို့ရှိရင်အပြစ်ရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မစင်စားခင်လေးမှာဒီမေးခွန်းလေးကိုကျွန်တော်စဉ်းစားကြစို့ If Jesus doesn't answer some questions inside of me, some deep longing, then maybe we haven't got the right answer. အကယ်၍သခင်ခရစ်တော်ကကျွန်တော်တို့ကိုမေးခွန်းတွေသေးသေးချာချာမမေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ထဲမှာပေါ်လာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဖြေမရှိတော့ပဲဖြစ်မယ်တဲ့ What is the question that Jesus answers? ခရစ်တော်မေးတဲ့မေးခွန်းကဘာလဲ What does he exactly fix? နော်တကယ်မေးခွန်းအတိအကျပါလေတဲ့ And so I want to look at just 3 questions this morning with you. ဒီနေ့မနေ့မှာမေးခွန်း3ခုကိုဆရာကြီးပြန်ကြည့်ချင် And the first question is, do I matter? Do အဲ့ဒါမှ you မေးခွန်း matter? ကတော့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့အရေးပါသလား You know, I often get the opportunity to go down to the shopping centre while my wife is shopping, and I usually find myself sitting down waiting while she does the shopping. သူနဲ့သူဇနီးတွေမကြာခဏဈေးသွားလေးရှိတယ်ဇနီးတွေကပစ္စည်းလိုက်ဝယ်တဲ့အခါမှာသူကတော့ထိုင်ဆောင်နေရ And I like to watch the people as they walk past. လူတွေကခောက်တော့ခောက်ပြန်ဈေးဝယ်တာကိုသူကြည့်တာသဘောကျတယ် And I look at these people and I see the teenager going past with a funny hairdo. Right? လူတွေကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတစ်ခါလေဆယ်ကျော်တက်ရွယ်တွေစပင်ပုံစံအမျိုးမျိုးလေးနဲ့တွားနေတာတွေ့ရတယ် And I wonder, does he matter to God? သူစဉ်းစားမိတယ်ဒီလူငယ်လေးကဖျားသူနဲ့အရေးပါသလား And then you see the businessman walk past in his suit. ခါရီယန်စီးပွားရေးသမားကလည်းစုအင်ဂျီနဲ့ဖြတ်သွားတာကိုတွေ့ရတယ် Does he matter to God? သူကရောဖျားသူနဲ့အရေးပါသလား The little old lady holding on to her trolley as she shuffles past there, does she matter to God? အသက်ကြီးကြီးဖွားကြီးကလည်းသူ့ရဲ့လမ်းလျှောက်တဲ့အတန်လေးကိုကမ်းပြီးတော့သူလမ်းလျှောက်သူကလည်းစဉ်းစားတယ်ဒီဖွားကြီးရောဖျားသူနဲ့အရေးပါသလား And then there is the mum with 2 kids hanging on to her skirt as they make their way through the shopping centre. Do they matter to God? ဒီကြားထဲမှာကလေးမေတယောက်သူကလေးနှစ်ယောက်ကအင်ဂျီကိုဆွဲပြီးတော့သူကသွားနေတယ်သူကောဖျားသူနဲ့အရေးပါသလား And what about the young man that walks past who, for some strange reason, has got a ring in his nose? Does he matter to God? နောက်တစ်ခေါက်မှငကွင်းတက်ထားတဲ့လူငယ်လေးတယောက်လမ်းလျှောက်သွားတယ်သူကရောဖျားအတွက်အရေးပါသလား You know, they estimate that around the world, 40 million, catch that, 40 million abortions take place every year. Do they matter to God? ကမ္ဘာမှာစစ်တမ်းကောက်ချက်အရဆိုလို့ရှိရင်တော့
တနှစ်ကို၄သန်းလောက်ကကိုဝင်ပြတ်ကြအဲ့ကိုဝင်ပြတ်တဲ့လူတွေကရောဘုရားသခင်အတွက်အရေးပါသလား In Australia, and I don't know what it is in other countries, but in Australia, that's 100,000 little babies that never get to see daylight. အဲ့တော့ Australia မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တခြားနိုင်ငံတွေတော့မသိဘူး Australia မှာဆိုတော့ကလေးပေါင်း3သိန်းလောက်ကအရှင်မမွေးဘူး Do they matter to God? ဒါရောအရေးပါသလား You know, earlier I read from Psalms 137, by the rivers of Babylon. ဆိုတော့ဆလံ139ကိုဖတ်တဲ့ဘာဘူးလုံရဲ့ရေကန်ဘေးနားမှာ If you are my age or perhaps a little older, you will remember there was a European pop group that made the song Rivers of Babylon. အဲ့တော့ဆရာကြီးအရွယ်မတိမ်မရင်ရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ By the River of Babylon ဆိုတဲ့သချင်းကိုတရိယာလိမ့် And it goes like this. I will not sing it, I promise. ဆိုတော့မဆိုဘူးတဲ့သူဂတိပေးတယ်တဲ့ By the rivers of Babylon, when we sat down, yeah, we wept when we remembered Zion. ဘာဘူးလုံရင်ရေကန်ရဲ့ဘေးနားမှာငါတို့ထိုင်နေတဲ့ချိန်မှာတဲ့ဇီးအောင်မျိုးကိုတရိယာတဲ့အခါမှာငါတို့မျက်ရည်ကျတယ်စာသားလေးက And it was a very popular song on the radio. အဲ့ဒီသချင်းကရေဒီယိုမှာတော်တော်လေးလူကြိုက်များတဲ့သချင်း And I guess that throughout history, people have wondered, do we matter to God? အမိုင်းတစ်ချောင်းမှာလည်းလူတွေကလည်းစဉ်းစားမှာပဲငါဟာဖျားသခင်နဲ့အရေးပါသလားလို့ I think about the Waldenses and the Huguenots and the Anabaptists back in the 1500s that were being slaughtered. Do they matter to God? မိမိရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအတွက်15ရာစုလောက်မှာအသေးခံရတဲ့ခရစ်ယာန်မာသုရသေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျွန်တော်သတိရလိုက်သူတို့ကဖျားထွင်တဲ့အရေးပါသလား There are the Tutsis and the Hutus, and we actually talked about them in Sabbath school in Africa. What about all those people that died? ဟေတီမှာရှိခဲ့တဲ့တူစီတို့ဟူတူတို့အဲ့ဒီလူမျိုးတွေရောဖျားသခင်နဲ့အရေးပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေထဲမှာပါလား Let me give you a little bit of a background to the story from Psalms 137 and how they got to be asked to sing a song in a strange land. အဲ့တော့ဒဇိန်တိုင်းပြည်မှာတချင်းဆိုပါလို့ပြောခံတဲ့အဲ့ဆာလံ39ရဲ့နောက်ခံသမိုင်းလေးအကြောင်းကိုပြောပြ The Israelites have been living in Jerusalem and life is not too bad at all. It's pretty good. ဣသလူမျိုးတွေကဂျေရုဆလင်မှာနေပြီးတော့သူတို့ရဲ့အသက်တာတော်တော်လေးသက်သက်သာသာနဲ့နေထိုင်ရတယ် They had disobeyed God's orders or God's guidance, and they had decided to make a pact or an agreement with the Egyptians, and lo and behold, it didn't work. It didn't help them at all. ဒီလူတွေကဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးဖျားသခင်စကားကိုနားမထောင်အီဂျစ်နဲ့မိတ်တဟာရပြုတယ်အီဂျစ်ကသဘောတူထားတဲ့အတိုင်းလည်းမဖြစ်လာဘူး And the Babylonians came down from the north and they captured Jerusalem. They took them like cattle and they herded them all the way back up to Babylon. အဲ့တော့ဘာဘူးလုံကမြောက်ပိုင်းကနေရောက်လာတယ်သူတို့ဖမ်းဆီးတယ်တရိတ်ဆန်တွေမောင်းတို့လိုပဲမောင်းသွားပြီးတော့သူတို့ခေါ်သွားတယ် Jerusalem was destroyed. ဂျေရုဆလင်မြို့ကြီးပြတ်ပြီ The temple was desecrated. ဗိမာန်တော်ကြီးလည်းပြတ်ပြီ And there was no God to rescue them. သူတို့ကယ်တင်မဲ့လူလည်းမရှိတော့ဘူး I guess as they were trudging off out across the desert, they were wondering, do we matter to God? မတော်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီကန္နာယနေသူဖြတ်သွားတဲ့အခါမှာသူတို့ခေါင်းထဲမှာစဉ်းစားလိမ့်မယ်ငါတို့ဖျားသခင်တွေအရေးကြီးသလားလို့ You know, I think we have the answer. And if you want to find the answer to that question, I would suggest that you could do no better than turn to Isaiah chapter 49, and we get a little bit of an insight into what God has to say about whether we matter or not. ရေးပါသလားအရေးမပါဘူးလားဆိုတဲ့အဖြေကိုသိချင်လို့ရှိရင်ဟေရှာယ49ကိုပြန်ပြီးတော့လှန်ပြီးဖတ်ကြည့်ပါတဲ့ Isaiah, written 1,000 years or more before Jesus came, and let's read a few verses in there and see whether you can see Jesus. ငင်ခရစ်လူစားတိမခံရင်အထက်တစ်ထောင်လောက်ကဟေရှာယအကြောင်းရေးခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီမေခွန်းရဲ့အဖြေကိုသိချင်အဲ့ဒါလေးဖွင့်ကြည့်ပါ Isaiah 49, and I'm going to pick it up in verse 13. ဟေရှာယ49အငယ်73ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖတ်မှာဖြစ်ပါတယ် And it says there, sing heavens, be joyful. ကောင်းကင်မှာပျော်ရွှင်ပါတဲ့ဆိုပြီးတော့ရေးသားထားတယ် And then verse 14 says, but
the Lord has forsaken me and my Lord has forgotten me. Do you feel like that sometimes? Do you feel like sometimes God has forgotten you? That you've got so much on your plate and you wonder where He is? ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ထာဝရဘုရားသည်ငါ့ကိုစွန့်တော်မူပြီထာဝရအရှင်သည်ငါ့ကိုမေ့လျော့ပြီဟုဆိုလေတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာတစ်ခါတည်းမှာဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့စွန့်ပြီလို့ခံစားရလား And then we pick it up in verse 15. It says there, can a woman forget her sucking child? You know, this is interesting. Last night we were down in Yangon in Sekolan, 19th Street. Right? And one of my students was quite surprised because there was a woman who was breastfeeding in public, and she was going, wow, sir, did you see what I saw? I said, no, I didn't. You know, it's okay. Can a woman forget the child that she has at her breast? The scriptures say yes, but He says, I will never forget you. အငယ်15မှာမိမသည်မိမိဖွာသောသားကိုမတနာသည့်တိုင်အောင်မိမိနှုတ်ဆက်တငယ်ကိုမေ့လျော့နိုင်သလောအကယ်၍မမေ့လျော့သလောတင့်ကိုငါမေးရောက်ပြီအဲ့တော့မနေ့ကသူတို့စကိုလန်းသွားတယ်တဲ့အဲ့ဒီအချိန်မှာမျိုးသမီးတစ်ယောက်ကသူ့ရင်သွေးလေးကိုနှုတ်တိုက်နေတာတွေ့တယ်အဲ့တော့ကျောင်းသူလေးကမေးတယ်ဆရာကျမသိတော့ဆရာတွေ့လားတဲ့အဲ့တော့ तू ကအေးနင်တွေ့တာငါမတွေ့ဘူးလို့ပြောလိုက်တယ်ဘာလို့သူတို့တိုင်းပြည်မှာနှုတ်တိုက်တာတော်တော်ရှားတာဟုတ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဘုရားသခင်ကဘာပြောလဲဆိုတော့နင်တို့ငါမမေ့ဘူးလို့ဘုရားသခင်ပြောနေတယ် And here we come to an amazing verse, verse 16, and it tells us, it's kind of like the proof that He hasn't forgotten us. In verse 16, He says, behold, I have graven you on the palms of my hand. အငယ်16မှာဘုရားသခင်အဖြေပေးတယ်ငါသည်ငါလက်ဝါး၌သင်တို့ကိုစာထိုးပြီးသင်တို့၏မြို့ရိုးသည်ငါရှေ့မှာအစဉ်ရှိမယ်ဆိုတော့အဖြေကဘာလဲဆိုတော့လက်ဝါးပေါ်မှာရေးထားတယ်တဲ့ If you ever wonder whether God's forgotten you, remember that Jesus hung on the cross for you. ဘုရားသခင်မေ့လျော့ပြီလားလို့စိတ်ထဲမှာတန်တရားစိတ်ဖြစ်လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လက်ဝါးကားတိုင်းမှာချိတ်ဆွဲခြင်းခံရတဲ့သခင်ခရစ်တော်ကိုပြန်သတိရ You see, God put His reputation on the line when He sent Jesus. ခရစ်တော်ဘုရားခမည်းတော်ဘုရားကလွတ်လိုက်တဲ့အခါမှာတကယ်တော့ तू ကစွန့်စားရတာ In the past, the Jewish people were used to big things happening, thunder, lightning, seas parting. ရှေ့တော့ကဂျူးတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်ကြီးမားတဲ့အရာတွေတွေ့ရတယ်မုန်တိုင်းထန်တာတွေလျှက်စီးလက်တာတွေပင်လယ်ကြီးတွေနဲ့ချမ်းကွဲသွားတာတွေအဲ့ဒါတွေတွေ့ရ God was a God that seemed to do big and miraculous things. ဘုရားသခင်ကတကယ်ကြီးမားအောင်ပွဲကောင်းတဲ့အရာတွေလှုပ်ဆောင်တဲ့ဘုရားလို့လူသိများတယ် And what does He do now? အခုတော့ဘာလုပ်လဲ He sends Jesus as a baby inside a peasant girl in Palestine. တကယ်ခရစ်တော်ကိုသူဆေလွတ်ပြီးတော့အမျိုးသမီးပါလက်စတိုင်းမှာရှိတဲ့အမျိုးသမီးလေးရဲ့ဝမ်းထဲမှာ bread တွေတည်ခိုင်းတယ် I believe that all the other worlds would have looked on in amazement and said, God has become one of them. တခြားကဘာတွေကတခြားဂျိုတွေကလည်းကြည့်မှာပဲဟာဖခင်သူတို့လူဖြစ်လာပြီ So in answer to the question, do we matter? ကျွန်တော်တို့အရေးကြီးသလားဆိုတဲ့မေးခွန်းဖြေတဲ့အခါမှာ sorry God said, I will become one of you. ဘုရားသခင်ကဘာပြောလဲဆိုတော့ငါလည်းမင်းတို့လူစားတိခံယူမယ်တဲ့ And Jesus gives us a little peek inside heaven when He gets there in Luke 15, and He tells us what it's like. တကယ်ခရစ်တော်ကလည်းကောင်းကင်ကိုတစ်စိတ်တစ်စကျွန်တော်မြင်အောင်လို့သူကနေပြီးတော့ရှင်လုကာ15မှာဖော်ပြထားတာကျွန်တော်တွေ့ရတယ် In Luke 15 it says that all heaven has a party when one of us reconnect back to God. 15မှာဘယ်လိုဖော်ပြထားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နောင်တရရေးဖျားသခင်ပြန်လာတဲ့အခါမှာကောင်းကင်မှာပျော်ပွဲရှင်ပွဲကျင်းပါတယ်တဲ့ Luke 15 says in verse 10, there is joy in the presence of the angels of God over just one sinner, one person who comes to God. အငယ်တစ်ဆယ်မှာဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ထိုနည်းတူငါဆိုသည်ကဖျားသခင်ကောင်းကင်တမန်တို့သည်နောင်တရသောလူဆိုးတစ်ယောက်၌ဝမ်းမြောက်ခြင်းရှိကြ၏ဟုဆိုတယ်တဲ့
Do we matter? I say yes, we matter. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အရေးပါသလားဆရာကြီးကအရေးပါတယ်လို့သူပြောတယ် The second question, ဒုတိယမေးခွန်း does God care? ဘုရားသခင်ဂရုစိုက်သလား Let me share with you an incident that happened a few years ago that had a profound impact on me. ဆရာကြီးတို့အမတန်မှလေးလေးစားစားဖြစ်ခဲ့တဲ့ဖြစ်ဖြစ်လေးတစ်ခုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ငယ်ဖြစ်ခဲ့တယ် A few years ago, my father-in-law discovered a little black dot on his leg. လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ငယ်ကသူ့ရောက်ကတိဟာဆိုလို့ရှိရင်ခြေထောက်ပေါ်မှာအမာရုပ်အမဲလေးတစ်ခုတွေ့တယ်တဲ့ So the doctor got there and cut it off. ဒါနဲ့ဆရာဝန်ကစိတ်ပူပြီးတော့အဲ့ဒီအမာရုပ်ကလေးကိုလှီးထုတ်လိုက် But a few weeks later, it grew back. ဒါပေမဲ့နေ့ရက်သတ္တပတ်ငယ်ကြာလာတဲ့အခါအဲ့အမာရုပ်ကလေးကပြန်ပေါ်လာ So the doctor cut it off a second time. ဆရာဝန်ကဒုတိယကြိမ်လှီးထုတ်လိုက်တယ် When it grew back a third time, he said, we maybe ought to get this analysed, see what it is. တတိယကြိမ်ဒီအမှုလေးကပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့ဆရာဝန်ကမဖြစ်ဘူးတဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်စစ်ဆေးကြည့်ရမယ်တဲ့ And the diagnosis was that he had cancer. နောက်ဆုံးအဖြေကပါလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဖုလေးကကင်ဆာတဲ့ And I remember that in the Hunter Valley, where my wife and I are from, there was lots of people praying. အဲ့သူနဲ့သူဇနီးတဲ့ရှိတဲ့အရက်မှာဆိုလူတော်တော်များများဆုတောင်းကြတယ်တဲ့ In Sydney, where my in-laws lived, there were lots of people praying. သူရောက်ခမတွေနေတဲ့ဆစ်ဒနီမှာလည်းပဲလူတော်တော်များများဆုတောင်းကြတယ် And I was living in Western Australia, and I and my wife and all our church, we were praying. ဩစတြေးလျအနောက်ပိုင်းမှာသူနဲ့သူဇနီးတဲ့ရှိတယ်သူတို့ဖျားเจ้าမှာလည်းပဲတော်တော်ဆုတောင်းကြတယ် And a few weeks later, I flew home for the funeral. ရက်သတ္တပတ်ငယ်ကြာတဲ့အခါမှာသူအိမ်ကိုပြန်သွားတယ်လင်းစီးပြန်သွားတယ်အတူပါဖို့ How do we explain the silence? အဲ့ဒီတိတ်ဆိတ်ခြင်းကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုရှင်းပြ No answers. အဖြေမရှိဘူး God was silent. ဖျားသခင်ကတိတ်ဆိတ်ပြီးဘာမှပြန်မပြောဘူး Job says in his book, how faint is the voice of God. ယောဘဘာပြောလဲဆိုတော့ဖျားသခင်အသံကတွန်းညှင်းလိုက်တာတဲ့ King David, Psalm 77 says, has God forgotten to be merciful? ဆာလ89မှာဒါဝိဒ်မင်းကြီးကလည်းဘာပြောလဲဆိုတော့ဖျားသခင်ကကောင်းဖို့မေ့နေသလား Or we can be like Jesus, who was hanging on the cross, and he yelled out, my God, why have you forsaken me? တို့ဒီမို့ခရစ်တော်လိုလက်ဝါးကားထဲမှာချိတ်ဆွဲခြင်းခံရတဲ့အခါမှာငါဖျားကျွန်တော်ကိုဘယ်ကြောင့်ဆွန့်တော်မူသနည်း You know, sometimes God doesn't answer the prayers. ခါတည်းမှာဖျားသခင်ကကျွန်တော်ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းကိုနားမညောင်းဘူး And even today, we sometimes wrestle with the bad things that happen to the good people. ဒီနေ့မှာလည်းပဲလူကောင်းတွေတဲ့စိုးတဲ့အဖြစ်အပျက်တွေနဲ့ရင်ဆိုင်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့စိတ်ထဲကဝေခွဲမရဘူး But one thing is very clear in my mind, is that I do know how God feels when the bad things happen to the good people. ဒါပေမဲ့ဆရာကြီးစိတ်ထဲမှာသိချတာတစ်ခုကတော့လူကောင်းတွေရဲ့တတ်တာမှာစိုးတဲ့အရာတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဖျားတယ်ဘယ်လိုခံစားရလဲဆိုတာသူသိတယ်တဲ့ In Isaiah chapter 53, one of the most amazing chapters in the Bible, there we read, ကျမ်းစာထဲမှာထူးခြားတဲ့ကျမ်းတစ်ပိုက်ကတော့ဘာလဲဆိုဟေရှာ53မှာအဲ့မှာဘယ်လိုဖတ်လဲဆိုတော့ he was despised and rejected. He was a man of sorrows and he was acquainted with grief. He was despised and we esteemed him not. Written 1,000 years before Christ, and it illustrates so graphically and so clearly what his life was like at times. လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ထောင်ကရေးထားတဲ့အချက်လေးဖျားတယ်ကကျွန်တော်တို့အတွက်ဒုက္ခရောက်တယ်အချက်ကွဲခြင်းခံရတယ်ညှင်းဆဲခြင်းခံရတယ်နော်ဖျားတယ်ကဒုက္ခအမျိုးမျိုးရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်ဆိုတာကိုရေးသားခဲ့ You know, when I read the Gospels, Matthew, Mark, Luke and John, we have the story of God with skin. ရှင်မဿဲရှင်မာကုရှင်လုကာရှင်ယောဟန်ဖတ်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့လိုအသွေးအသားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် And there are 3 occasions where we see that when Jesus suffered so much that he wept. အဲ့ဒီအချိန်မှာဖျားသခင်ဒုက္ခအကြီးကျယ်ခံစားရတဲ့ကြောင့်ခရစ်တော်မျက်ရည်ကျတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို3ချိန်တန်တိုင်ဖော်ပြထားတယ်
When his friend Lazarus died, he wept. And that tells me how he felt. သူရဲ့မိတ်ဆွေလာဇရုကွယ်လွန်သွားတဲ့အခါမှာသခင်ခရစ်တော်ဟာအင်မတန်ခံစားရတဲ့အတွက်ကြောင့်မျက်ရည်ကျတယ်တဲ့။ဒါကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဆရာကြီးကခရစ်တော်ဘယ်လိုခံစားရလဲဆိုတာသူသိတယ်။ It also tells me how he feels when my friends die. ถ้าเปลี่ยนဆရာကြီးရဲ့မိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေကွယ်လွန်တဲ့အခါမှာလဲဘယ်လိုခံစားရလဲဆိုတာကိုသူသိလာတယ်တဲ့။ On the second occasion, he comes into Jerusalem on a donkey. He looks out over the city of Jerusalem and he wept. ဒုတိယအကြိမ်ကတော့ဂျေရုဆလင်မြို့ကိုလာလေးစီးပြီးတော့ကိုတော်ဖျားကြွလာတယ်။အဲ့မှာဂျေရုဆလင်မြို့မြင်တဲ့အခါမှာသူဝမ်းနည်းပြီးတော့မျက်ရည်ကျတယ်။ And in Hebrews 5 verse 7, it says there that when Jesus was on the cross, he groaned, it was loud crying as well. ဒီဘက်ခန်းကြီးငါငယ်ခုနှစ်မှာသခင်ခရစ်တော်လက်ဝါးကားတိုင်းမှာရှိတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုတော်ဟာညှိထွားတယ်တဲ့ You know, Jesus asked that same question, does God care? ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ပင်လေဖျားသခင်အတွက်အရေးပါသလားဆိုတဲ့မေးခွန်းမေးခဲ့ And I would suggest that we don't necessarily get the answer to why there is the pain, but we do know that God suffers with us. He cries with us in the tough times. ခက်ခဲတဲ့အချိန်ကာလမှာအဖြေကိုကျွန်တော်တို့မရတော့လည်းပဲကျွန်တော်တို့ခံစားတဲ့ဒုက္ခအားလုံးကိုဘုရားသခင်သိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နဲ့တူခံစားရတယ်ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့သိတယ် So when I know Jesus, when I get to understand and when I learn about the man called Jesus Christ, I know he understands the troubles and the difficulties in my life too. ဒီခရစ်တော်သိလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာကိုရောခံစားတဲ့ဒုက္ခတွေသိလာတဲ့အခါမှာကိုရောဖခင်ဟာကျွန်တော်တို့ဂရုစိုက်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိလာ I can trust God that he understands. သူနားလေတယ်ဆိုတာကိုသူ့ကိုကျွန်တော်တို့အားကိုးလို့ရ I know that God thinks I matter. ကျွန်တော်ဟာဖခင်တည်းနဲ့အရေးကြီးတယ်ဆိုတာဖခင်တည်းယူဆတယ်ဆိုတာကျွန်တော်သိလာ And I know that God does care. ဖခင်တည်းယူဆိုင်တော်မူတယ်ဆိုတာကိုလည်းသူသိလာ But there's one more question that I still need answered. သို့တော့အဖြေလိုသေးတဲ့မေးခွန်းတစ်ခုရှိသေးတယ် Why is he so quiet and why doesn't he act? ဘုရားသခင်ဘာကြောင့်တိတ်ဆိတ်နေတယ်လဲဘာကြောင့်ပါဝင်ပြီးတော့မလှုပ်ဆောင်တယ်လဲဆိုတဲ့မေးခွန်း So the first two questions I can answer by just studying the last few days and the last few weeks of Jesus' life. I know that I matter, I know that he cares, but why doesn't he act? ခင်ခရစ်တော်ရဲ့နောက်ဆုံးအသက်တာနောက်ဆုံးရက်သတ္တပတ်အနည်းငယ်နောက်ဆုံးလအနည်းငယ်ကိုလေ့လာလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမနဲ့ဒုတိယမေးခွန်းသူအဖြေရတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့နောက်ထပ်မေးခွန်းကဘာဖြစ်လို့တိတ်ဆိတ်နေတယ်လဲ You know, sometimes when you read through the Bible, you could be forgiven that thinking that the people in the Bible would never ask this question. ခါဒီယာမှာကျမ်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာကျမ်းစာတွေကပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘာကြောင့်ဒီမေးခွန်းမမေးလဲဆိုတာကိုစဉ်းစားတတ်တယ် I mean, there we see Noah building the biggest boat in town and God's helping him. အဲ့မှာနောယေကိုတွေ့တယ်အကြီးမားဆုံးသင်္ဘောကြီးကိုတိဆောက်တယ်ဘုရားကလည်းသူ့ကိုကူတယ် And of course we see Abraham and God's guiding him and helping him sort out all the problems with Lot. အာဗြဟံသူနဲ့လောတာနဲ့ဖြစ်တဲ့ပြဿနာမှာဘုရားသခင်လမ်းပြပို့ဆောင်ပြီးတော့အဖြေရှာဖို့ကူညီတယ်ဆိုတာကိုလည်းတွေ့ရတယ် And of course we see Moses leading all the children of Israel through the Red Sea and God's once again there as well. မောရှေရဲ့သက်တာမောရှေကလည်းဣသရေလလူမျိုးတွေလူအုပ်ကြီးကြီးကိုပင်လယ်နီကိုဖျက်တဲ့အခါမှာသူဥဆောင်ခေါ်သွားတယ်ဘုရားသခင်လည်းသူ့ဝင်ကူညီတယ် And then following that they get there and they go through the wilderness for many, many years and there's food and their water is provided for them as well. ပင်လယ်နီကိုဖျက်ပြီးတဲ့အခါမှာဂါနာယထဲကိုသွားတယ်လိုတဲ့အစားအစာလိုတဲ့အရေကိုဘုရားသခင်ပြင်ဆင်ထားပေးတယ် And then there's that really spectacular one with Elijah on the mountain and there's that big fireworks display. အေလိယတောင်ပေါ်မှာရှိတယ်မိဘတွေမိလောင်နေတာကိုတွေ့ရတယ် However, သို့တော်လေ for a long time, God is silent when you read the Bible carefully. ကျမ်းစာကိုသေးသေးချာချာဖတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာဘုရားသခင်ရဲ့အသံတော်တိတ်ဆိတ်နေတဲ့ကာလအရှိန်ကြီးပဲဆိုတာတွေ့ရ From Malachi to Matthew, there is 400 years and there is no prophet. God is silent.
မာလခိကနေပြီးတော့မဿဲတိအနှစ်400ကြာသွားတယ်ဘုရားသခင်ရဲ့ပြောဖက်လည်းမရှိဘူးအတန်တိတ်ဆိတ်နေ Nothing dramatic now, just silence. ဘာမှထူးထူးခြားခြားဖြစ်လာဘူးတိတ်ဆိတ် The man that translated these Psalms, a fellow by the name of Eugene Peterson, and he translated it into kind of everyday English, had this to say about the Psalms. စာရန်ကျမ်းကိုလက်တွေ့ကြကြဘာသာပြန်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပီတဆင်ဟာဆိုလို့ရှိရင်သူဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ He says, and you and I, when we read them, we often think that they're inspiring and uplifting, but 70% of them are cries for help. Where are you, God? Why aren't you doing anything? ကျွန်တော်တို့စာရန်ကျမ်းကိုဖတ်တဲ့အခါမှာကောင်းတယ်ရေးသားတာကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒါပေမဲ့85ရာခိုင်နှုန်းကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားသခင်ဘယ်မှာလဲကျွန်တော်ဘာကြောင့်မကူညီသလဲဆိုတဲ့ခေါ်သံတွေဖြစ်တယ် In fact, if you check it out carefully, that cry from Jesus Christ on the cross, my God, why have you forsaken me, comes from Psalms 22, verse 1. ကျွန်တော်ကိုဘယ်ကြောင့်မကယ်သလဲဆိုတဲ့ခရစ်တော်ရဲ့ခေါ်သံဟာတကယ်တော့ပြန်ကြည့်လိုက်စာလံ20အငယ်1ကနေမလာတာတွေ့ရ And what about the great patriarchs throughout the Bible? Did they struggle with this question? ရှေ့ဘိုးဘေးတွေရောဒီမိကုန်းနဲ့ဒုက္ခရောက်ခဲ့သလား Possibly one of the best examples that I can think of, right, is Gideon there. It took 2 miracles for him to be persuaded that God was involved. ဥပမာတစ်ခုစဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိကောင်ရဲ့အသက်တာဘုရားသခင်နှမိတ်နှမျိုးလုံးမှသာလျှင်သူ့ကိုဘုရားသခင်ခေါ်တော်မူတယ်ဆိုတာသူသိ Moses questioned God. မောရှေကလည်းဘုရားကိုမိကုန်းထုတ်ခဲ့တယ် Elijah questioned God. အေလိယဘုရားကိုမိကုန်းထုတ်ခဲ့တယ် Jeremiah was pretty close to giving up on God. ယေရမိနောက်ဆုံးဘုရားကိုလက်မြောက်အရှုံးပေးကန်ဒီပဲ Peter, the disciple who even saw his Lord crucified on the cross, pretended that he didn't know him. မိမိရဲ့ရှင်သခင်လက်ဝါးကားတိုင်းမှာအသေးသက်ချင်းခံတော့တွေ့တဲ့ရှင်ပေကျုတော်မှာဘုရားကိုနောက်ဆုံးဟန်ဆောင်ပြီးတော့လက်မြောက်ခံနေပဲ And then we finally come to the greatest of all prophets. နောက်တစ်ခါပြောဖက်အားလုံးရဲ့အမျက်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ရှိရောက်လာ He was given this title by none other than Jesus Christ himself, John the Baptist, the greatest of all prophets. ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကပြောဖက်တကားတို့ရဲ့အမျက်ဆုံးဆိုပြီးတော့သူ့ဘွဲ့နာမှာပေးခဲ့ Here he is, the person to announce the arrival of Jesus Christ. ခရစ်တော်ရဲ့ကြွလာခြင်းကိုကြွေးကြော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ် He had an interesting life. He was out in the wilderness. He was out in the bush. He was out in nature. He had freedom. ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကကန္နာရထဲမှာလည်းရှိတယ်တောထဲမှာလည်းရှိတယ်တော့လွတ်လွတ်လပ်လပ်နဲ့သွားလာလို့ရတယ် And then finally, he gets locked up in a prison. နောက်ဆုံးကျတော့ထောင်ထဲမှာချုပ်နှောင်ခြင်းခံခဲ့ရတယ် And in Matthew chapter 11, verse 3, we read that he starts to question, are you really the Messiah? နောက်ဆုံးမဿဲ20နဲ့အငယ်3မှာသူကိုယ်တိုင်ကဒါမေရှိယဟုတ်ရဲ့လားဆိုတော့တန်တရားစိတ်ဖြစ်လာ And Jesus has a very interesting answer to John's doubts. အဲ့တော့ရှင်ယောဟန်ရဲ့တန်တရားစိတ်ကိုခရစ်တော်ပေးခဲ့တဲ့အဖြေဟာရှင်းရှင်းလေးပဲ And you can pick it up with me if you like in Matthew chapter 11, verse 4. စိတ်ဝင်စားလို့ရှင်မဿဲ7အငယ်4ကိုကျွန်တော်ကြည့်လို့ရ John, still in prison, and he sends his friends, his mates, and says, go and ask him, are you the Messiah? ရှင်ယောဟန်ထောင်ထဲမှာပဲဒါနဲ့သူတပည့်တော်တွေထွက်လိုက်တယ်သွားမေးစမ်းသင်ဟာမေရှိယလားလို့ And Jesus says, go and tell John the things that you've heard and you have seen. The blind get their sight, the lame can walk again, the lepers are cleansed, and the deaf people hear, and the dead are raised, and the poor have the gospel preached to them. Blessed is he who will not be offended in me. ရာသခင်ခရစ်တော်ကရှင်ယောဟန်သွားပြောတယ်မျက်စိကန်းတဲ့လူကမျက်စိမြင်လာတယ်နားတဲ့လူကပြန်ချမ်းမာလာတယ်သေတဲ့လူကပြန်ရှင်လာတယ်ဆင်းရဲတဲ့လူကလည်းအဲ့ဒီသတင်းစကားကိုကြားနာခဲ့ရတယ်သွားပြောလို့ခိုင်းလိုက် You may not have picked up something that's rather interesting when Jesus described his ministry, his mission, what it was that he was doing. တကယ်ခရစ်တော်ကသူ့ရဲ့မှုတော်ကဘာလဲသူဘာလုပ်နေလဲဆိုတာပြန်ရှင်းပြတဲ့အခါမှာကျ
It actually starts out kind of with the small things first, and it gradually becomes more and more and more important as he gets there and reaches the climax or the most important things. Let's read them again. Notice he says, the blind receive their sight. That's kind of low level. Then we got the lame walking, the lepers being cleansed, the deaf hearing, the dead being raised, and then finally at the top of the list is having the gospel preached to the poor. You know, it's interesting. If you look at some of the sacred literature in the Chinese cultures and the Indian cultures, they are not impressed with miracles. You know, the thing that stands out most to the person from those parts of the world is actually the way that Jesus showed his love to those that were so mean and nasty to him. So if you wonder sometimes, or if you wonder all the time, why doesn't God act and fix up my life and make it better? If that's your question, you're in good company. Because the people that were closest to Jesus had the same questions in their minds. You know, the Jewish people today believe that one day the Messiah will come. We Christians believe that God has already acted once by sending the Messiah. And that he will act again. This time it will be very different though. Last time he came as a little helpless baby. He lived the life of a simple carpenter. And then for just 36 months, he preached and changed the world. He was the son of a peasant girl. But friends, not next time. Next time he comes, it will be totally different. There is unfinished business. You see, some years ago, Hollywood produced a movie and it was called Behind Enemy Lines. And when you and I live here on planet Earth, we are in enemy territory. We're behind enemy lines. Revelation 12 verse 7 says that there was war in heaven and that it actually moved here to planet Earth. And you and I sometimes get caught in the crossfire. Ephesians 6, and I think it's verse 12, says that we don't wrestle against flesh and blood, but it's against principalities. It's about evil and darkness in high places.
And so in the meantime, we need to keep the faith. အဲ့ဒီတော့တဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကယုံကြည်ခြင်းကိုစိုးစိုးမြဲမြဲကင်ထားဖို့လိုတယ် And perhaps we ought to be like Paul, where he says in Corinthians, the problems that I have are really nothing to what I'm going to be getting in heaven. ကွန်တူကျမ်းမှာရှင်ပေါလုပြောသလိုပဲကျွန်တော်ရင်ဆိုင်နေရတဲ့အခုရင်ဆိုင်နေရတဲ့ပြဿနာတွေကကောင်းကင်မှာရမယ်ဆုလက်နဲ့ရှင်လိုက်တဲ့အခါမှာမပြောပါလောက်ဘူးတဲ့ In fact, let me just read for you 2 Corinthians chapter 4 and verse 18. It's a really interesting verse. ခန်းကြီး၄ sorry 2 Corinthians chapter 4 and verse 18. I find this a fascinating verse ဒီ here. ကောခန်းကြီး၄အငယ်၁၈ကိုဆရာကြီးဖတ်ပြ It says, he's referring to Christians, we as Christians don't look at the things which you can see, but at the things that you can't see. မတင်ရှားသောအရာတို့ဒီကိုကျွန်တော်တို့အစင်မြဲတည်တဲ့ကြောင်းကျွန်တော်တို့ကမထင်ရှားတဲ့အရာတွေကိုမကြည့်နဲ့ထင်ရှားတဲ့အရာတွေကိုကြည့်ပါတဲ့ And now, catch this, notice this, because this is the really important part. The things which you can see are temporary, and the things which you cannot see are eternal. လို့ဖော်ပြထားလဲဆိုယနေ့ခေတ်ခံရ၍ပေါ့ပါသောဆင်းရဲခြင်းဒုက္ခသည်အတိုင်းထက်အလွန်ကြီးမြတ်သောအလံသာအနိစ္စထာဝရဘုံအတည်ကိုငါတို့အဖို့ဖြစ်စေတတ်၏တဲ့ So when it comes to the really big questions, do I matter? Does God care? And why doesn't he act? I believe that Jesus is the answer. ကျွန်တော်တို့ခေါင်းထဲမှာငါအရေးကြီးသလားဖျားတယ်ငါဂရုစိုက်သလားဖျားတယ်ဘာကြောင့်တိတ်ဆိတ်နေသလဲဆိုတဲ့အရာတွေမေးတဲ့အခါမှာကိုယ့်ကိုယ်ပြန်သတိထား And he said he's coming back, and I believe him. ကိုရောဖျားပြန်ကြွလာမယ်ဆရာကြီးကလည်းယုံတယ် Do you? ခင်ဗျားတို့ယုံလား Amen. In the meantime, may our lamps be burning bright, and may we share that with each and every person that we come in contact with, and strengthen us until the day that you do come back. And this is our prayer in your name. Amen.